Diolch yn fawr, David, am ymuno fy ni yma ar Hacio. Llongyfarchiad yn mawr ar wneud y sgwad. Sut mae'n teimlo i fod yn rhan o hanes? Ie, mae'n teimlo dda iawn i fod yn y cyfan ac gobeithio. Ni'n cael tymor dda yn Ffrainc. A sut mae'r awyrgylch yn y camp ar hyn o bryd? Ie, mae pawb yn edrych ymlaen i'r gemau. Just gobeithio i ni chwarae'n dda a gael perfformio dda yn y gemau. Be di dy bwriad personol di ar gyfer y tŵrnament? Be sa chdi'n licio gael allan ohono fo? Just i mwynhau'r amser yn y cyrfan a gobeithio gael siawns i chwarae yn y gemau. Ond just yn gobeithio mynd i'n gael perfformio dda yn y gemau. Ac o ran byw efo y chwaraewyr i gyd am oleia fi, sut beth ydy hynna ar hyn o bryd? Ie, mae'n gallu bod yn dim bach yn anodd, ond mae'n teimlo dda i chwarae gwmpas y chwarae ymarfer. Mae'n dim byd rhy anodd. A pam sy'n dweud bod yn gallu bod yn anodd weithiau? No, just ffwrdd o teulu a pethau fel yna, just gael bych o rhywbeth i wneud, ond mae'n dim byd i ffwrdd. A be di gobeithio'n Cymru ar gyfer yr holl dwrnament wedyn? Dwi'n mynd siŵr i fod yn onest. Just i chwarae, trwy gael perfformiadau dda ac gynnu weld beth sy'n digwydd. Gret, diolch yn fawr iawn i chdi, diolch yn fawr iawn.